Mi alma te glorifica, Espíritu Santo. La presencia de Dios oĩ ñanendive ko pyhareve, hermanos amados. Amén. La presencia de Dios es real aquí en medio de nosotros. Libro de Hebreo, capítulo del número 13, mejor dicho, 12, versículo del número 12. Hebreo 12, 12. Vamos a compartir esta noche, hermano, esta palabra. Ikatu hag̃uáicha, hermanos amados, ya medita la palabra del Señor, hermano. Aleluya, Jesús, porque a través de la palabra, hermanos amados, viene el verdadero avivamiento, hermanos amados. Amén. Gloria sea a Dios. La palabra de Dios ndaipóri jave, hermano amado, ndaipóri cambio, ndaipóri, hermano, avivamiento. Alabado sea Dios, pero cuando hay palabra, cuando hay, hermanos amados, enseñanza, cuando hay prédica, hermanos amados, hay un verdadero arrepentimiento. Vea, es el avivamiento, el verdadero arrepentimiento. La gente aún oye, oye reconocer delante la presencia de Dios. Ando ya hermano amado, imba'e, ya su hermano amado, la anteveo ya hermanos amados. Amén. Alabado sea el nombre santo de Dios. Libro de Hebreo, capítulo del número 12, versículo del número 12. Ñamoñe'ẽta kóa en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo de Dios. Amén. Y título de los que rechazan la gracia de Dios. Por lo cual, levantad las manos caídas y las rodillas paralizadas, y haced senda derecha para vuestros pies, para que lo cojo no se salga del camino, sino que sea sanado. Seguid la paz con todo y la santidad, sin la cual nadie verá al Señor. Mirad bien, no sea que alguno deje de alcanzar la gracia de Dios, que brotando alguna raíz de amargura os estorbe, y por ella muchos sean contaminados. No sea que haya algún fornicario o profano como Esaú, que por una sola comida vendió su primogenitura. Amén a la palabra del Señor. Amén. Pepe, este hermano amado, versículo del número 23, voy a continuar. A la congregación de los primogénitos que están escritos en los cielos, a Dios el juez de todo, a los espíritus de los justos hechos perfectos, a Jesús el mediador del nuevo pacto, y a la sangre rociada que habla mejor que Abel. Mirad que no desechéis al que habla, porque si no escaparon aquellos que desecharon al que los amonestaba en la tierra, amonestaba en la tierra, mucho menos nosotros si desechamos al que amonesta desde el cielo. Amén a la palabra del Señor. Amén. Retomando asiento, hermanos amados. Hay capturamos regalar fuerte aplauso al Dios de los cielos, hermanos amados. Hermano, agradecer a Dios, hermano, con oportunidad, con privilegio, hermano, por una oportunidad más, hermano, y me prendí en este lugar, la colonia de misión inglesa. Hermanos amados, alabado sea Dios, hermano, gracias a Dios ya por su grande misericordia. Ha permitido a tu jamuesa nuevamente en este lugar. Agradecer al hermano Damián por la invitación, al hermano Juan Gabriel, alabado sea Dios, con actividad, hermano, este desafío, a por hermanos amados, a favor de las almas. Dios tan de hermano Juan Gabriel, de familia, de esposa. Aleluya, hermano Charlie, Dios tan de hermano joven. Mucha fuerza en la presencia de Dios, en el camino del Señor. Se acompaña a hermano diácono, hermano Florentín, a ese va a decir la Valentín. Hermano Florentín, Dios tan de hermano siervo de Dios, un gran siervo de Dios, había hermano amado, hermano joven, Elizardo, había hermano, hermano carnal, hermano Iván, alabado sea Dios, hermanos amados, a Peisa, hermano, yo, hermano, y que ya compartir la bendición del Señor en este lugar. Dios te bendiga, hermano presbítero, el cielo del Señor, mi ya de sus hermanos. Aleluya, Jesús, de familia, de esposa, de ministerio espiritual. A ver, hermano, fuera, tal vez allá anda igual. Cada uno la venderera, pero ya ya la está pendiendo a en gran manera. Tanto a las hermanas, Dios está pendiendo a esa hermana Marcelina, oíste, Dios está pendiendo a la familia, gloria sea Dios. Aleluya, bendito sea Dios, hermano amado. Gracias al Señor. Aleluya, Jesús, a esa perseverancia. A compartir con en día en la presencia de Dios. Amén. Entero estea, Dios está hermano amado. En el nombre de Jesús de Nazaret. Hermanos amados, ko pyhareve jaikéta la palabra del Señor. Hermanos amados, pe itítulo-pe oĩ, hermano, ña ñane amolestáva, hermanos amados. Aleluya, los que rechazan la gracia de Dios. La palabra rechazar he'ise, hermano amado, ñandéve peteĩ cosa, hermano, ojeofrece ñande, oñeme'ẽ ñande, oñeme'ẽse ñandéve, ha ñande automáticamente ja'e no, ndaipotái. Ha entonces he'ise pe hermano rechazo. Alabado sea Dios, nde hermano amado, nde recibí la cosa oñeme'ẽse ande. Entonces, hermanos amados, esta gente oĩ peichagua ko ko tiempo-pe, hermanos amados, hermano, orrechazaba la gracia de Dios. Mba'éicha la gracia? La gracia es, hermano, regalo en otras palabras. Ñande, por ejemplo, hermano amado, ha'e pueblo gentil. Hermanos amados, ñamerecéi, hermano, la salvación. Mávape g̃uarã la salvación? La salvación ha'ékuri para los judíos, para el pueblo de Israel. Pero he'i la palabra de Dios, a lo suyo vino, a lo suyo le rechazaron. Entonces, hermanos amados, alabado sea Dios Jesús, hermano amado, aleluya, ohayhu enterovetéape, hermano amado. Upévare la misericordia, la gracia, peteĩ regalo ñande ñanderupyty, hermano amado. Ya eso, hermano, ya, ya recibí, hermano, la misericordia reiete. Hermanos amados, alabado sea Dios, péaicha la gracia, péaicha el regalo, hermanos amados, bendito sea el nombre santo de Dios. Hermano, jatopa la palabra de Dios. Hermano, peteĩ kuimba'e, hermanos amados, oreko la trabajo, hermanos amados, la ipersonalkuéra. Jatopa péa, creo que en el libro de Mateo, hermanos amados, peteĩ parábola Jesús, hermano, ome'ẽva'ekue a la gente. Hermanos amados, peteĩ kuimba'e, peteĩ hermano amado omba'apóva, aleluya, peteĩ patrón, ja'e chupe, hermanos amados, ha oreko, hermano, ha okontrata, hermano, persona ikatu hag̃uáicha omba'apo la ikokuépe. He'i la palabra de Dios, hermano amado, a la primera hora, hermano, contrató a algunos. A la segunda hora, hermano amado, contrató a algunos, hermanos amados. Alabado sea Dios, hasta que ohupyty peteĩ hora, ja'e chupe, hermano, ya a punto de terminar el día. Hermano, avei ohenói. Alabado sea Dios, ikatu hag̃uáicha omba'apo pe lugar-pe, hermano amado, en el trabajo, bendito sea Dios, aleluya. Ha entonces, al momento, og̃uahẽ upe pytũ, og̃uahẽ upe pyhare, hermanos amados, el fin del trabajo, he'i la palabra de Dios de que pe kuimba'e, pe patrón, oñepyrũ hague, hermano amado, opaga chupekuéra cada uno, hermanos amados, aleluya, en una, ya sea, hermano, igualete enterovetéape, hermano amado. Alabado sea Dios, no ganái pe persona omba'apo pe pyharevete, hermano amado, no ganái más. Hermano amado, de que oñecontratá va'ekue hace unos 30 minutos omba'apo, hermano amado. Alabado sea Dios, he'i la palabra de Dios, hermano amado. Aleluya, pe pyharevete omba'apo va'ekue oñepyrũ hague ipochy en contra de ese patrón ha he'i, Mba'éiko nde ejapo ore rehe, ehuguarei ore rehe, eñemboharái ore rehe, mba'éicha ajapóta péicha, mba'éicha apagáta péicha oréve. Ha entonces pe kuimba'e he'i, Acaso pe che ndaikatúi ajapose ajapo la che che mba'éa, he'i pe kuimba'e, hermanos amados. Mba'épe ñande ikatu ñantende, hermanos amados? Ñande, hermano, por ejemplo, alabado sea Dios, en el tiempo de Moisés, en el tiempo de Abraham, hermanos amados, aleluya, jahechaháicha Moisés, hermano amado, olibra al pueblo de Israel, hermano amado, la mano de Faraón. Ha he'i la Biblia, hermano, Dios prometió haguéicha al pueblo de Israel, hermano amado, peteĩ tierra, hermano, hermoso, un Canaán, hermano amado, ha he'i la palabra de Dios, hermano amado, de ocruzar el mar rojo. Alabado sea Dios, hermano amado, ha Ñandejára oĩ hague hendiekuéra, hermano, pero mba'e la oikóva por causa de la desobediencia, he'i la palabra de Dios, hermano amado, de que de 40 días vente la gente og̃uahẽ, hermano amado, de Egipto a Canaán, 40 días vente og̃uahẽ la gente, pero por causa de las desobediencias, he'i la palabra de Dios, hermano, de 40 días oñepyrũ oñekonverti 40 años, hermano amado. Eguatamína, hermano, la desobediencia mba'épa ikatu ojapo ñanderehe, hermano amado. Ñande Dios tal vez promete ñande ikatu hag̃uáicha Dios ñanemopu'ã, ikatu hag̃uáicha Dios ñanderaha lugar japredica, jaadora. Aleluya, profeta, Dios por muchas veces ahí Dios te va a levantar, Dios te va a usar, Dios te va a preparar. Pero atéicha ndoikói mba'eve mba'ére, porque muchas veces oĩ pe desobediencia ñande pype. Dios en nuestra vida, hermanos amados. Pero ahora sí ve la palabra de Dios de que el pueblo de Israel, hermano, oyó Jacob, hermano, del desierto durante 40 años. Algunos desobedientes, hermano amado, omano pe desierto-pe, algunos otragase kuéragui. Ahí la palabra de Dios, hermano amado, heta mba'e vai, hermano amado, mba'asy ou, hermano, maldición por causa de la desobediencia. María, hermano amado, era la hermana de Moisés, oñepyrũ, hermano, profana, oñe'ẽ vai al cielo de Dios, oñepyrũ jarásyti lepra, hermano, y tremendo iterei en el desierto. Alabado sea Dios, hermano, hermano, tauri, hermano amado, la sierva de Dios no oñepyrũramo ointercede a favor de esta mujer. Hermano, ¿sabe qué, hermano amado? Ñande ha'etéicha jejapóva ko actividad vyrorei. Ñande ko jejapóva ha'ete, hermano amado, aleluya, pierde el tiempo, ha'etéicha jambyaty hag̃ua gente nde, hermano amado, no. La nde ñepyrũramo repensa kóva cosa iñimportante, amados hermanos. Alabado sea Dios. Ha nde siervo de Dios nekangýva por causa de la lucha, por causa tal vez oñe'ẽ la gente nderehe, tal vez la gente ahí ojapo ahí, tal vez la gente ahí no reguataba ahí. Moisés peichaite avei oñeñe'ẽ va'ekue, por oikuaa mba'épa, hermano, Dios oĩ a favor de su siervo. Aleluya, ou enfermedad oazota toda la gente, hermano, alguno ochará su hermano. Aparece, hermano amado, ndaipóri oñemoĩva la siervo de Dios cóntrare. Mientras y cuando la siervo de Dios, a la siervo de Dios, oguata Ñandejára oipotaháicha, Satanás, hermano, ndaikatuséi noderiva, ni peteĩ kuimba'e ndaikatuséi noderiva, ni peteĩ brujo ndaikatuséi noderiva. Pero ahora sí, ñande ñanedesobediente Satanás ipojáita ñanderehe, Satanás ipu'akáta ñanderehe, che hermano. Porque Satanás oikuaa la ñande vida, oikuaa, hermanos amados, mba'éichapa ñande javivi delante de la presencia de Dios. Che ikatu nderohechái mba'éva nde rejapo en secreto. Pero Satanás ha Dios oikuaa la nde mba'éva rejapo. Pene año jave o entre dos, entre tres jave peime ha peñe'ẽ tal vez en contra de un siervo de Dios. O tal vez rejapo cosas que a Dios no le agrada. Dios oikuaa. Ha entonces Dios entrega a la mano de Satanás ha ojapose ojapo nderehe. Ha revivi esclavo del diablo. Revivi esclavo de Satanás. Ha pya'e ñande ndejarrechasái va'erã kóa ko promesa, la gracia de Dios. Ha ko pyharépe kóa ko convocatoria, kóa ko desafío Ñandejára olansáva nde ko pyharépe ha ni hag̃uáicha rechasátĩ. Porque ko'ã inderesése ndaikuaáima imba'éva hermano rejapóta. La nde resẽramo ko este día reju haguéicha, la nde resẽramo por aquella puerta sin Cristo, errechasa, ndaha'éi oĩ la che añe'ẽ hague errechasa, sino la palabra de Dios ojepredikáva hermano kua ko lugar-pe. Nde rechasa, nde rechasa, che arrechasa. Ha mba'e oikóva? Ñande jarrechasávo, ápe una consecuencia, por lo cual levanta la mano caída y la rodilla paralizada. Ñande jarrechasávo, hermano Damián, hermano Charlie, la palabra de Dios, hermano diácono, ñande jarrechasávo la palabra de Dios, automáticamente ñande ñañedesanima. Automática ñande, hermano amado, la ñande po, hermano, ho'a ñandehegui. Ho'a ñandehegui. Pero ko este día el siervo de Dios, el apóstol, hermanos amados, Pablo, oñe'ẽ ñande ha he'i ñande levanta la mano caída. Che ndaikuaái mba'éreva Dios ko este día oñe'ẽ kua ko mensaje ko pyharéve. Emopu'ãve nde po ho'áva y las rodillas paralizadas. Pende rodilla ojeparalisa. Mba'éicha la rodilla paralizada? Nde pe gente paralítico, hermano, ndorekói movimiento ha'e, hermanos amados. Ha'e ipinta ojekuaa hese la ipyha, pero ndoserví mba'everã, hermano, chupe. Ipinta ha'e, hermano, oreko ipo, oreko ijyva, pero pintante ha'e, hermanos amados. Ha'e ndaikatúi ojapo ni peteĩ movimiento. ¿Por qué? Porque está paralizado. Personas esa paralítico, hermano, en silla de ruedas. Oreko ipy, omonde isapatu, lo que sea. Pero no, no lleva ley ese hermano. Entonces el apóstol Pablo he'i ñande ko este día ñamopu'ã hag̃ua las manos caídas. Pe ñande po ho'ávo, hermano. Mba'ére ñande ñamopu'ãva ñande po? La Biblia odeclara ñande que Moisés peleó contra sus enemigos. He'i la Biblia que Moisés levantaba la mano. Hermano, y cuando más levantaba la mano, la pueblo de Dios, hermano, ogana victoria. Pero al momento, alabado sea Dios, ha'ekuéra omboguejy, o sea que kuimba'e omboguejy ijyva, la enemigo ojukapaite chupekuéra, hermano, hasta que oñepyrũ peteĩ peteĩve, hermano amado, imboy mboy oho ha'ekuéra, hermano. Pero he'i la palabra de Dios que hubieron dos compañeros. Alabado sea Dios, que hubieron dos compañeros ndohejái va'ekue Moisés-pe. Moisés, hermano amado, omopu'ã la ipo. Alabado sea Dios. Pero he'i la palabra de Dios, hermano, que habían dos compañeros que no le dejaron. Ñande hombres, hermano, ñande humano ñane kangy muchas veces. Pero pe areñekote kuimba'e ha kuña, hermano amado, omopu'ã ñande la ñande po. He'i la Biblia que Moisés, hermano amado, oguapy peteĩ, hermano, lugar-pe, hermano, omopu'ã la ipo, hermano amado. Al momento de que ha'e omboguejy ha'eháicha peẽme, hermano amado, la, la enemigo-kuéra ou, hermano, con todo derriba hag̃ua chupekuéra. Péa ha'e orrepresenta la autoridad. La autoridad, la victoria. Ñande ñamopu'ã ñande po orrepresenta la victoria, hermanos amados. Orrepresenta ñande ikatu hag̃uáicha jaderriba la ñande enemigo. Hermano, upévare el apóstol Pablo he'i ñande ikatu hag̃uáicha ñamopu'ã. Porque hermano, yma tavo ha'ekuéra avei, hermano, oĩ en derrota. Oĩ, hermano, en fracaso. Oĩ, hermano amado, kangylón guasu va'ekuéra, hermano amado. Pero el apóstol Pablo, revelado por el Espíritu Santo de Dios, he'i chupekuéra, Tapemopu'ã pende po, he'i chupe. Pemopu'ã pende po. Ha mba'e he'ive más adelante, aleluya, y las rodillas paralizadas, he'i, hermano amado. Pemopu'ã pende po ha pende rodillas paralizado, he'i chupekuéra. Oñe'ẽ chupekuéra el apóstol Pablo ha ko pyharépe la misma palabra oñe'ẽ ñande Misión Iglesia. Oñe'ẽ ñanendie cada uno de los que están en este lugar. La palabra de Dios nde g̃uarã che hermanos, nde g̃uarã che hermana. Pero tal vez nde remombose la otro lomo ha'e justo hermano ndoúi la campaña ha'e la ikangyve hína kuri ko tiempo-pe tal vez. No. Ko este día nde g̃uarã la palabra. Ndaha'éi opytáve g̃uarã, ndaha'éi umi hógape oĩva ko este día, hermano amado, sino ndéve g̃uarã ko este día. Mba'ére? Porque Dios tal vez ñandekuaa, ñaneconoce. Ha péare he'i, hermano amado, pemopu'ãra pende po. Por lo cual levanta las manos caídas y las rodillas paralizadas. Ha'eháicha peẽme, ñande ñamopu'ã ñande po orrepresenta la victoria, orrepresenta, hermano amado, la autoridad. Orrepresenta, hermanos amado, aleluya, las bendiciones, aleluya Jesús. Cada vez que, hermano amado, jahecha la pueblo oñedesanima es porque oĩ hína, hermano, manos caídas. Alabanza a Dios, cada vez que jahecha gente, hermano, anteve imbarete akue ha upéi ou oñedesanima, ou ndopurahéisevéi, ou ndopredikasevéi, ou, hermano, oñenegase la obra de Dios, hermano. Mba'e, hermano, aleluya, porque las manos de autoridad, las manos victoriosas, hermano amado, yvy ojetopa chugui, hermano amado. He'i la Biblia y las rodillas paralizadas. Ha'eháicha nde ha'e jey, hermano. Tal vez ndehecha umi gente, hermano amado. Ndaha'éi ñañe'ẽ hag̃ua, hermano, sino amoĩ peteĩ ejemplo. Peteĩ persona oiko así de rueda, hermano. Forma oreko, hermano amado. Ha'etéicha oguata, pero hermano, ndojevaléi hese. Ha peichaite creyente hoy en día, hermanos amados, los que rechazan la gracia de Dios. Los que rechazan la voluntad de Dios, rechazar rupi la voluntad de Dios. Porque la Biblia ve he'i ñande, hermano, Dios nome'ẽmo'ãiha oĩ ñande la lucha, la ñande, la ñande pu'akaita. Dios oikuaa la nde capacidad moite peẽpa reg̃uahẽta, ha entonces Dios ome'ẽ nde pe lucha es porque reaguantáta rupi. Pero mba'ére ha'etéicha la ipohyeteia, hermano. Ha'etéicha ipohyeteia aveicha oĩ, hermano, la ñe'ẽ rei, la ñe'ẽ cuento o lo que sea, o falso testimonio ñemopu'ã ne cóntrape, o algún problema familiar, o algún problema matrimonio, o a los jóvenes, alabado sea Dios, ndaikatúi ovense la cosa. Mba'ére aveicha ha'etéicha ipohyete'i? Errechasa la gracia de Dios. Errechasa la voluntad de Dios, el regalo que Dios opromete a ñande cada uno de nosotros, hermanos amados. Errechasa. Lo mismo que, hermano amado, tal vez oñeme'ẽse nde ha no che ndoipotái. Naikotevẽi pévare. Ha pe rechasaha he'i nde hermano reikotevẽ hína había sido ra'e. Ha pe aresẽ ha'e nde ko este día la ko pyharéve nde rechasa ko palabra. Che ndaikuaáima hermano amado. Dios pópe opyta ko este día. Dios pópe nde repyta. Ha entonces heta oĩ gente hermano orekóva forma. Hermano amado oreko rejyva, oreko la hetyma, pero ndorekói movimiento. Ha ndaikatúi hermano amado, gloria sea Dios, ojepopete, ha ndaikatúi ojepupete, ha ndaikatúi oguata, mba'evete ndaikatúi ojapo. Y así también vive en muchas iglesias, hermanos amados. Gloria a Dios. Y no solamente aquí, hermano. Oiméramo oĩ, hermano, Dios ñe'ẽ ñanendie ko pyhareve. Sañe, hermano, en muchas iglesias péicha ojeiko, hermano. Ndorekóiti movimiento, hermano amado. Ndaipóri oración, ndaipóri, hermano amado, campaña de oración, ndaipóri, hermano, la hermano-kuéra ndorái hógape, ndaipóri movimiento. Alabado sea Dios, la hermano la evangelista oreko cargo de evangelista, pero ha'e no evangelizái, ha'e oñemongaigue. Alabado sea Dios, diácono orekóiti diácono de trabajar, hermano, mba'éicha la diácono. La diácono he'ise, hermano, hombre oĩva pastor ykére, hermano amado, ha'e la segundo pastor. Alabado sea Dios, entonces, hermano, ha'e no ejercéi pe trabajo. Alabado sea Dios, hermano, pastor ndoúiramo la culto, la, la hermano-kuéra ndoúintai la culto, jave, hermano amado. Alabado sea Dios, hermano. Pastor ome'ẽ Dios un hermano de autoridad ikatu hag̃uáicha opastorea, hermano amado, osãmbyhy la ovecha, hermano amado, pero ha'e ndojapói mba'eve. Alabado sea Dios, hermano, iparalizado. Mba'ére iparalizado? Orechasa la gracia de Dios. Orechasa la palabra de Dios, siendo que la Biblia he'i ñande japo péa. Pastor, hace vuestro trabajo. Evangelista, haz la obra del evangelista. Obrero, haz la obra del obrero. Japo la voluntad de Dios. Biblia pe jatopapaite punto por punto. Ñande mba'épa jajapórã, hermano. Pero mba'ére ñande ndajejapói, hermano. No, hermano evangelista, se lucha. No, hermano evangelista, se prueba, se batalla, pe amóva. Ha'eháicha nde ha'e jey. Ndaipóri pu'aka ñanderehe la nde ha che nde rechasáramo la voluntad de Dios, hermano. Nde ejedecidíramo completamente, hermano, ndaipóri ipu'aka nderehe. Ndaipóri, hermano, oñe'ẽreíva nderehe, hermano, nde, nde, nemokangy'a, hermano, porque nde nde rechasái la palabra. Mba'ére nde rechasái? Porque nde eikuaa la Biblia que he'i pevy'áke peẽ Oñemopu'ãramo falso testimonio penderehe ha ndaha'éi cierto he'i, pa Jesús he'iakue. Entonces nde relee ha errecibi pe palabra. Ha oikóma nderehe la vida, ya su hermano amado, en la vida real, ya su hermano amado, eikuaáke oĩ hague pe Biblia ha nde elee hague ha errecibi hague pe palabra. Ha ere, gracias a Dios, oikóta cherehe péa, arrecibi pe palabra. Entonces oiko nderehe la cosa. Oiko nderehe, hermano, la gente ndembolucha. La gente de matrimonio ndembolucha. Entonces nde eikuaa, hermano amado, matrimonio, alabado sea Dios. Nde eikuaa, hermanos amados, que es un solo carne. Que la, que el esposo es, hermano amado, la cabeza de la mujer. Ndaha'éi la kuña ojaposéva ojapo sino pe kuimba'e oreko derecho para poder manejar. Hermano amado, la, la hogar. Ha la kuña oreko el derecho de manejar a su hijo. Así escala por escala. Ñandejára ñande apo, Ñandejára ñanemoĩ peteĩ hermanos amado autoridad. La autoridad del pastor es Dios Todopoderoso. Y la autoridad de los miembros es el pastor. Y la autoridad de los hombres es, hermano amado, gloria a Dios, aleluya, Jesús del hogar. Oikuaa la responsabilidad ojapóva, hermanos amados. Oikuaa cada uno punto por punto. Oikuaa de que hembireko, hermano, ndoikói yvytúre. Aleluya, hermano amado. Oikuaa responsabilidad, hermano, omyakỹ camisa lomo de vez en cuando ikatu hag̃uáicha ogueru el pan de cada día. Ha péare ani hag̃uáicha oiko guerra, ani hag̃uáicha oiko conflicto. Alabado sea Dios, aleluya. Hermanos amados, aleluya. Nde reikuaánte, nde reikuaánte la palabra de Dios. Elee, hermano, escudriñá ha errecibí, hermano amado. Nde rechazái la gracia de Dios. Ha upépe, hermano, la nde po cada día hacia el cielo oñelevantáta, hermano. Nde rodilla nunca, hermano amado, ndoñeparalizamo'ãi. Orekóta movimiento. La sangre ocorreta, hermano, que es la sangre de Jesús. Alabado sea el nombre santo de Dios, hermano. Omba'apóta, hermano amado, normalmente, hermanos amados. Ha avei y hacer senda derecha, mba'éicha la senda, peteĩ tape derecho, naikarẽi he'i. Péa upe rire ñande hermano amado ja jamopu'ãvo ha ñande ja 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 su hermano amado ja ja solucionávo la ñande rodilla paralizada. Péa upéi ñande jajapórã mba'e jajapóta evangelista jajapórã tape ipyahúva ha tape derechoitéva. Ndaha'éi tape hermano amado ikarẽmba. Aleluya ñande jajapórã ñande raperã hermanos amado. Ciertamente la Biblia he'i, hermano amado, yo soy el camino, la verdad y la vida. Nadie viene al Padre si no es por mí. Pero ápe he'i, asẽ pejapo he'i, sendas derecha. Alabado sea Dios, ndaha'éi karẽmba. Mba'épe, hermano? Mba'e ave he'i, hermano? Para vuestra, para vuestros pies. Pende pýpe g̃uarã he'i. Porque la nde ejapóiramo pe ha che ndajapóiramo, hermanos amados, mba'e ave he'i, para que los cojos no se salga del camino, sino que sea sanado. Mba'e he'ise la cojo? Persona paralizado, omboguatáiva. Ha ni hag̃uáicha ha'ekuéra avei osẽti del camino, sino que okuera hag̃ua avei he'i. Ave osegi la paz con todo. Y la santidad sin la cual nadie verá al Señor. Jaiko hag̃ua, hermano amado, vy'apópe, sin guerra. Ave he'i, hermano, seguí la paz con todo. Mba'éicha la paz? Sin guerra, vy'a, jovaihúpe, hermano amado. Y la santidad. Seguí la paz con todo, enterovete ani. Ndaha'éi nde rekorã, hermano amado, no peave nde che hayhu, no peave nde hayhu ha mave ndahayhumo'ãi. Con todo. Porque la péa nde ejapóiramo, hermano amado, avei oúta nde hermano la nde, hermano amado, la nde py ojeparalisa, la nde rodilla ojeparalisa, ha la nde, nde, nde po ho'áta avei. Porque nde ndeikói vy'a enterovéape, hermano, enterovetéa ndie. Eiko emboguerra enterovetéape, hermano, ecrea problema, ecrea, hermano, gloria sea Dios, conflicto. Ni una sola cosa nandegustái, hermano amado, cosa iporã, sino que nde, hermanos amado, solamente problema, guerra, guerra, guerra. Ndaha'éi contra el diablo, sino contra tu vecino, contra los hermanos. Upéicha la gente oiko ko tiempo, hermano. Ndoikói la paz enterovete ndive, pero abro yarra y la santidad sin la cual nadie verá a Dios. La gente he'i oikoha en santidad, pero hermano no viví en paz con todo. Eso no es santidad. Eso no es santidad, hermanos amados. Ko veces añemonde tal vez traje, corbata, hermanos amados, péa noñe'ẽi la totalidad de la santidad. Péa noñe'ẽi la totalidad de la santidad, hermano. Muy tal vez peẽ peikuaáta, hermano, che che korasõme aguarda cosas que Dios no le agrada. Ndasa'éi péape, ndasa'éi amóvape. Ha entonces che aĩ paralizado. Aĩ che hermano amado, che po ndaha'éi victorioso. Todos los días akanta derrota. Todos los días, hermano amado, ndarekói movimiento espiritual, ndajapói cosa iporã. Ha entonces el apóstol Pablo he'i ñande hermano, seguir la paz con todo y la santidad sin la cual nadie verá al Señor. Mba'ére? Mira bien, pemaña porãke he'i, no sea que alguno deje de alcanzar la gracia de Dios, que brotando alguna raíz de amargura os estorbe. Raíz de amargura. La raíz, hermanos amados, he'iseína ñande jahecha, hermano, pe yvyramáta, hermanos amados, ha pe profundidad, hermanos amados, jahecha, hermano, oĩ la irraíz. Ha pépe oĩ hína, hermanos amados, la, la realidad jahecha, hermano. Nde ikatúta etrosa, hermano amado, peteĩ yvyra, pero, hermano, la pe irraíz nde ndeipe'áiramo, tarde o temprano, ohasáta los años, ocrece jeýta, hermano. Pero la nde eipe'áramo la irraíz, pe imataitéva, hermano amado, peve, hermano, nde ejukaite chupe. Así también la raíz de la amargura, mba'éicha la amargura? Amargura, hermano amado, he'ise, hermano amado, nde, gloria sea Dios, eñamarga. Hermano amado, he'ise, hermano amado, ndaigústoi nde mba'eve. Hermano amado, ojejapo ante nde ndaigústoi. He'i ojejapo nde campaña ndaigústoi, pastor ojapo péva ha ndaigústoi. He'i eviviste vida de amargura. Hermano amado, ndaikuaái mba'épa ajépa, hermano, ndegustáva, hermano amado, ¿por qué? Porque oĩ peteĩ raíz de la amargura. Ha péa ndeestorva, hermanos amado. Ha péare he'i, hermano amado, jaipe'a hag̃ua, hermano amado, pe raíz-gui, hermano. Mba'e? Porque, porque para ella, para que muchos no, no sean contaminados. Ani hag̃uáicha oñekontamina. Porque había sido pe oñekontaminara, hermano. La raíz de la amargura. Ehecha nde prójimo-pe ndogustái, ndogustái la nde ejapo, ha entonces nde, ha nde se ne contagia. Ha nde peichaitéma reactuase avei. Eactuase, hermano amado, ha ñañemboheta, hermanos amados, dentro de la congregación en una vida de amargura. Nañandegustái mba'eve. Nañandegustái mba'éichapa, hermano, hora pukueterei. Hataiterei, hermano amado, tanta excusa oñemoĩ, hermano amado, la gente oreko ati vida de amargura. Ha entonces ñande joteria jeipe'ára de la raíz. Mba'ére? Ha hag̃uáicha, hermano amado, opyta peve ha ocrece jeýta el día de mañana. Ha ave he'i, hermano, no sea que haya algún fornicario o profano como Esaú, que por una sola comida vendió su primogenitura. Ha ani hag̃uáicha oĩ pende apytépe ningún fornicario. Mba'éicha la palabra fornicario? Persona, hermano amado, orekóva, ya eso oikóva oñondive pero nog̃uahẽiva en un casamiento legal, ya eso hermano en civil o en casamiento en la iglesia. Alabado sea Dios, hermano amado, ha ani hag̃uáicha oĩ pende apytépe péa he'i, hermano amado. Alabado sea el Señor, hermano amado, ha péa oñe'ẽ ñandetĩ vida espiritual, hermano amado, nde jarekóiti compromiso con el Espíritu Santo de Dios. Hermanos amados, nde esa mi gente oikóva, hermano amado, mi gente del mundo. Ha'ekuéra, hermano amado, ndo jasu ndo legalizaséi umi, hermano amado. Alabado sea Dios, okyhyje péa, okyhyje amóva, okyhyje de repente ohejáramo hembireko, iména. Hermano, en pocas palabras, ha'ese nde ko este día, hermanos amados, ndorekoséi peteĩ vida comprometido a la presencia de Dios, hermanos amados. Porque la remendado eg̃uahẽ upépe nde rekotĩ gran compromiso. Emano peve, hermano. Ha péa la gente ndorekoséi, hermano amado, la vida espiritual. Ovivise en una vida espiritual fornicando con Dios. De vez en cuando oye la presencia de Dios, de vez en cuando oho jeýpe, hermanos amados, con el amante. Máva péa? El diablo Satanás. Ndorekóiti compromiso hekuéra, hermano. Ova peve, ova amóa, ova peve. Ha ñande jarekóti vida de compromiso, hermanos amados. Mba'e la compromiso, hermano? La palabra compromiso, amoĩta tendi ejemplo, hermano amado. Nde reho de repente estancia-pe remba'apo trabajo ajeno-pe. Ha ereko la ne patrón. Entonces, la ne patrón indica nde punto por punto mba'éichapa nde reiko arã upépe lugar-pe. Ha nde revivi péve, hermano. El día que nde edesobedece péape orden oñemoĩva nde ári, la patrón he'íta nde ehóma che nde rógape. Porque nde servimo'ãi upépe, hermano. Ha entonces ndorekói responsabilidad péape kuimba'e. Pero la orekóva responsabilidad he'i amba'apóta nde emandáta che rehe. A las 7:30, a las 6, a las 7 o a las 6:30, todo listo, hermano. Merenda umi aja oĩmbaitéva preparado. A las 7:30 ese hermano amado, a las 9 hora de tereré, hermano amado, pero he'iháicha a ti, hermano, hermano, en lo recto. Ndaha'éiko, hermano amado, ya ya vivía hora atrasada. Algunos allá, gloria a Dios, no les compromiso. La pastor muchas veces ahí en reunita a las 9 de la mañana, ya les reunión. Pero la gente, oh, hermano amado, a las 9:30, a las 10. La culto de la misma forma. La culto ya les a las 6 de la tarde, pero la gente, hermano amado, oh, a las 6:30, a las 7, hermanos amados. No les vida de compromiso la presencia de Dios. Entonces, nde pe estancia, hermano amado. Hermano, ejapómante arã pe patrón he'i nde. A las 11:30 peve quizás. A las 2 de la tarde reho jeýma. Ndaha'éiko, hermano, ñande jeko con comunidad, hermano amado, nde jeko nde ñamba'apói trabajo ajeno-pe. Epu'ãse ha hora epu'ã, ekese ha hora eke. Aún opu'ã a las 8, a las 9 de la mañana. Ndorekóiti vida de compromiso. Mba'ére? Porque hermano ndorekói ya eso es compromiso avavéndi, hermano. Y así también es la obra de Dios, hermano. Ñande jarekóti patrón guasu ha'éva Dios Todopoderoso. Ha ñande ñaĩ ko campo del Señor, hermano. Ejapose ha ndejaposéiva ejapova'erã, hermano. Porque la ndejaposéirõ, tranquilo, Dios he'íta nde ejeiko'ái. Ha péare heta oĩ gente ho'a jeýva. Heta oĩ gente oñedesanimáva ojedesvia jeýva. Upévare gente heta oĩ, hermano amado, onteve tremendo, oadora, opredika, pero ko'ág̃a rehesa jey, hermano. Una vida terrible. Oho jey la vida pasada porque ndorekói vida comprometido en la presencia de Dios. Nde rekóramo peteĩ vida de compromiso en la presencia de Dios, ejapose ha ndejaposéiva, hermano. Jareko los días de culto ndehoséipa reho'arã. Hermano amados, epredika, oguahẽ nde momento epredika, eñeinvita ndehoséramo reho'arã. Alabado sea Dios, pastor, tal vez allá, hermano amado, alabado sea Dios, pastor, ya sea ahora tu pastor, no, sino orekóti vida de compromiso la presencia de Dios. Y la misma cosa el matrimonio. La matrimonio ñog̃uahẽ altar-pe, la pastor ora consagra nde rehe ha pépe nde evivíti vida comprometido. Ndaha'éi hermano amado ojeora nde rehe dos, tres días, cuatro días, una semana, oiko vai'imi ha ja ejarrase jeýma otro. Nde rekóiti vida comprometido en la presencia, en la, o sea, en tu matrimonio. Nde rekóiti vida comprometido. Neñekomprometéi. Ha pe a la gente del mundo hoy en día. De esa umi gente oikóva hermano en el mundo, ndoikuaaséiva mba'eve Ñandejára. Ojarrapea, ojarrapóva hermano, nunca ndojarraséiti compromiso. Ha la creyente apytépe ndoikói arapea hermano. Ñande ha'e creyente comprometido en la presencia de Dios, hermanos amados. No sea que haya algún fornicario, pe ahechaina ndorekói compromiso, o profano como Esaú, que por una sola comida vendió su primogenitura. Mba'e ko kuimba'e Esaú ha'e va'ekue, hermanos amados, la ihermano héra, hermanos amados, bendito sea el nombre santo de Dios, alabado sea Dios, Jacob. He'i la Biblia de que Esaú, hermano, ya terminátama. Hermanos amados, Esaú y Jacob, itúa Isaac ha isy Rebeca. Hermanos amados, ha'ekuéra mellizo. Ha he'i la Biblia, hermano amado, de que Esaú onase hague primeroite. Ha Esaú, o sea que Jacob ou upéi, hermano amado. Alabado sea Dios. Pero eikuaa mba'épa he'i la palabra de Dios, hermano amado, gloria sea Dios. Aleluya Jesús, hermano amado, Esaú ha'e va'ekue peteĩ hombre. Hermanos amados, ya eso hermano de cocina, hermano no sé oí, hermano amado, aleluya Jesús, la joga y hermano amado, gloria sea Dios. Bendito sea Dios, hermano. Aleluya, pero Jacob, hermano amado, bendito sea Dios, mejor dicho, él era, hermano, que vivía solamente en la casa, hermano amado, bendito sea Dios. Pero mba'e avoy con la palabra de Dios ahí, hermano amado, de que, hermano, Jacob iba a traído más, hermano amado. Ha Esaú oñepyrũ, hermano, onegocia, siendo que ha'e primero onaceakue, primogénito, siendo que ha'e primero ouakue, hermano, en la tierra. Ha pe se aplicase ko anta termina. Hermanos amados, la primero en aquellos tiempos onaceakue, la tradición ha'ekuéra oreko'akue, hermano, la primero onaceakue, la mayoramo, hermano amado, oposee toda la cosa. De repente itúa ofallecéramo, entonces el mayor orahápe pe compromiso. Ha pe are, hermano amado, Dios obendecila pe primero onaceakue. Ha entonces ñande jahecha de que Esaú ndovalorái hague péa. Ndovalorái hague péa, hermano amado. Alabado sea Dios. Siendo que, hermano amado, Dios bendecí su hermano amado. Pero he'i la palabra de Dios, hermano amado, onegocia con su hermano Jacob. Ha ome'ẽ, hermano, un plato de comida. Jacob ou, hermanos amados, con gran hambre. Alabado sea Dios. Ha onegocia, hermano amado, con un plato de comida. Ha Dios maña amoite yvágape. Ha ndoagradái chupe. Ndoagradái chupe, hermano amado, kua ko comportamiento. Ha he'i la palabra de Dios de que Esaú era el primogénito, hermano, pero vendió su primogenitura por causa de la comida. Ha péare opermiti el engaño para Esaú para vender su primogenitura. Mba'épe ha, hermano amado, he'i la palabra de Dios de que Rebeca oplanea hague oengaña hag̃ua, hermanos amado, a, a, a Isaac, hermanos amado. Oplanea ha'ekuéra, hermano amado, gloria sea a Dios, oengaña hag̃ua a, a su esposo. Dios permiti, hermano. Ñande jafalláramo Ñandejára presencia, Dios opermiti el engaño. Opermiti cosa, hermanos amados, ikatu hag̃uáicha oiko ñande apytépe. Por causa de la desobediencia. Entonces, hermanos amados, alabado sea Dios, Dios ohecha ko'ã dos hermanos ojapóta inegocio. Tal vez su padre ndohechái, tal vez mavea ndohechái, pero ha'ekuéra oikuaa la ojapóva, pero Dios oikuaa mba'épa ha'ekuéra ojapóva pe momento. Ha aikuaa mba'épa Dios permiti el engaño. De repente, hermanos amado, itúva ja ndohechaporãvéima ja a punto de ensegar ha oñepyrũta obendeci la pe primero onaseakue. Pe primero, hermano amado, péa la bendición oraháta, porque ja opartítama tal vez. Ha upépe oraháta la trabajo ja'e chupe la, porque Isaac heta mba'e oreko'akue, hymba, hermano amado, ha entonces pe primero onaseakue oraháta pe bendición. Isaac, hermano, ojeprepara oikeve, hermana, ikotýpe, hermano amado, oguapy oha'arõ la ita'ýra mayorvéva. Ikatu hag̃uáicha obendeci chupe opytáma hag̃ua ikárgope todas las cosas. Pero oikuaa mba'épa, hermano amado, Jacob oike upépe, hermano amado, la cual ha'e ndaha'éi va'ekue la primero onaseakue. Oike, hermano amado, ha orrecibi la bendición de su padre. Orrecibi la bendición de Isaac, hermano amado. Esaú oho jave en el campo, ou orrecibisemo'ã la bendición, pero tárdema. Tárdema, hermano amado, gloria sea a Dios. Mba'ére? Porque Dios permiti el engaño. Hermanos amados, ikatu hag̃uáicha oiko ijapytevekuéra en familia. Alabado sea Dios. Che añeimagina de que Esaú, aleluya, ndojapói rire umi, hermano amado, noñemongetái rire ha'ekuéra entre dos kuri, hermano amado, ndoikomo'ãi kuri umi, hermano amado, bendito sea Dios, aleluya. Hermano, tal vez ikatúta kuri Esaú orrecibi la bendición de su padre Isaac, pero por causa de la desobediencia, por causa de vender su, hermano amado, por un plato de comida ahí, Hermanos amados, ko'ág̃a nde che hermano Jacob, nde raháta la primogénito, la che, che oñemo, eh, gloria sea Dios, la che cargo-pe, la che, che vida-pe ojedeposita'akue. Tal vez, hermano amado, ojapo péicha ha'ekuéra, hermano, ha Dios ja otacháma, ajapóta péa. Porque péicha ha'ekuéra oipota, porque la Biblia he'i ñande ñañapytĩva ko yvy apére, yvágape oñeñapytĩarã, hermano. Ñande jajapóva ko yvy apére, Dios odeclaráta, hermanos amados. Ñande, hermanos amados, ñambotavyséramo al Dios de los cielos, Dios ohechakáta ñande la público, hermanos amados. Ha péare he'i la palabra de Dios, hermano amado, Esaú ndorecibi hague la bendición de su padre, siendo que ha'e orecibía kuri la bendición, pero ndorecibi mba'ére, por causa dos días, tres días antes ha'ekuéra oñemongetákuri ha oike la desobediencia ijapytekuéra. Oñepyrũ onegosia ha'ekuéra. Ha ápe he'i la palabra de Dios, hermano amado, de que Jacob recibi ave la gran bendición. Ha orrecibió la gran bendición de su padre. Oripara osẽ, hermano amado, de su familia, de su parentela, Esaú iposeterei. Pero tárdema. Por cuanto ha'e ndovalorái rupi kuri ha'e pe, hermano amado, alabado sea Dios, ja'e su hermano amado, tal vez ikatúta ome'ẽnte kuri la hembi'u, pero sin tocar el primogenitura, sin tocar el punto, hermano amado, negociado, hermano amado, más por la responsabilidad. Cuando su, pueda, cuando su padre muera. Alabado sea Dios. Ha Esaú, hermanos amados, ipochyeterei ojukase a Jacob, hermano. Jacob ripara oho al monte, hermanos amados. Ha la consecuencia opyta Esaú odio por su hermano y odio por todo, tal vez odio por su mamá, por su padre, lo que sea. Ndorekovéi destino, ndorekói felicidad, ovivíta vida de amargura. Y así también muchos creyentes viven, hermano amado. Ndovalorái rupi, hermano, la Dios me'ẽ chupe. Ndovalorái rupi, hermano amado. Dios nerenói por un propósito. Dios ndojequivocái nerenói ramo guare. Dios ndojequivocái che pehẽngue, hermano. Nerenói ramo guare, eime ramo guare en un lugar difícil. Ha nde ndevalorái. Ha otro ehecha orecibi la bendición, otro ehecha oprospera la vida espiritual. Ha upévare tal vez oike nde vida pene korasõ peteĩ vida de amargura. Mba'ére jahecha gente hoy en día ndocha'éi iñermánope. Peichaite oiko va'ekue hermano kua oñohermano ha'ekuéra, entre hermanos, sang, hueso y carne, hermano amado, de, hermano de sangre, ja'e su hermano amado. Hermano tee ndaha'éi oĩ ni iñermano anga, hermano, iñermano teve ojukase, hermano. Ha odesperta su corazón de odio, ojedesperta su corazón de amargura. Ha péare nde epilla porã la persona ndocha'éi nderehe, es porque ndovalorái la Dios henói hague chupe. Dios ndovalorái, pe persona ndovalorái, hermanos amados. Semarã jepa, hermanos amados, che pochýta peteĩ persona ndie aja, hermano amado. Ma'erã che ambolúchata, hermano amado. Ma'erã che ajukaséta la che hermano espiritual. En cambio javy'ára katu, hermano. Pero mba'ére oiko la iglesia dentro de estas cosas, hermano amado? Porque la gente, hermano, operde, hermano amado, la gracia de Dios. O rechaza la gracia de Dios. O rechaza automáticamente la gracia de Dios, hermanos amados. Ha péare, hermano amado, Esaú ipochyeterei por su contra su hermano. Ha odio por todo. Ndéko este día, alabado sea Dios, ejedespojáta de todas las cosas, ehumilláta ne corazón delante de la presencia de Dios. Aleluya, Jesús de Nazaret. Por último, su padre Isaac omoĩ ipo, hermano amado, encima de Jacob. Ha oconfirma hag̃ua Dios. Hermano amado, he'i la Biblia que Jacob corrió de su hermano hasta Harán, donde vivía su tío Labán. En camino de Harán, Dios lo visitó en sueño y vio una escalera que llegaba al cielo, ángeles subiendo y bajando, y lo llamó Betel aquel lugar, casa de Dios, y Dios lo bendijo en aquel lugar.